Cooperate tha, IT cell atum ta. Hala muffler mokha joining atum an kapen paprap chetnon, penang an. Ilitum lake photo session lo, isi a-historic ason lo lake. Hurkimo lo, lapen non la nanglitum keklem kedam atum an sitame ladak accommodate ponbompo, komane polling aphan ta, komane. বহি দিব পাৰে, আগত থিয় হৈ থকাবিলাক বহি দিব পাৰে, বাইদেউ, দাদা। Choklo ma ante? BJP. BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। भारत माता की। भारत माता की। भारत माता की। Hemprek longle tik. No Autonomous State. No Autonomous State. Bharat माता की। Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang chethe peding nang ma? Doctor Tuliram Ronghang chethe peding nang ma? Solo. Neli nanglitum pen kachethan nangji ke APHLC kopuson lapen non aphrang lapen non kopusonsi kebom ma. Laso alam si nangtum pen neli chethanji pusi mathalo. Ahok lo, neli aphrang ke APHLC neli constituency along kechengsi general secretary klem nanglo. Lapen APHLC along kechengsi ke-form, labangso ke amahang kepathek ke nelitum helo. Neli ke bonta neli ning ke-oi dam arlu arlu dokok pen apot neli aphi ning chekhang-un-e si neli akehai itum asar Doctor Tuliram Ronghang along vangsi neli puthot BJP join alo. Lapen non abang ke neli ke BJP si dolo. Lasi neli kedam bom lapen kevang APHLC atum akam klem koson ma kopi ma nanglitum pen asapso chethan abang si neli hang. Lasi lapulo J.I. Kathar akehai alangli ke kethan ahok lo bon pusi ongdung apor lapen ongdung amonit atum kroidunde lapen neli pen dang noklo. Sitame ako aphi anlo te aphi alangli nangkethan abang ke dhora puri thudet ke kapachorai nang. Akele li thupik lo. J.I. Kathar sar pachorai thu abang ke. Nang non hede itum chinilo. Karbi Anglong Autonomous Council pulote Karbi Anglong ke itum ke emethang Karbi alongri pusi aphrangsi ha Sengthong Sengti het ta kuman chilo na hangpilo. Bonta alangli ningje abang ke tribal land pusi ta kipu. Nangtum kadokave ta theklongji lagi. Tribal land pulote lake okor Karbi si pilo. Ladak ke akaprek kaprek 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 akhai atum si ladak ke mane longle ke isi rap pelo pusi alangli ladak ningje lagi. Lapen alangli rat nangpachorai. Lasonsi re-election doji puta phong phong alangli bonta non punta labangso alam ta pleng le. Lapen alangli lason thaksi, lason thaksi hala keduk kelak atum pen bang han chijor chot chijor chot atum pen ta tangka maha parumsi along along lason meeting dampo. Ingjinso meme lahai atum aphan la han chijor Karbi, emethang Karbi akhai atum miso me. Bonta ahok keklem kalidet pen apotsi jonghe le meeting, mai meeting along BJP heno, itum asar Tuliram Ronghang aphan heno pu jonghe le alanglitum hangsar lang sitame ongdung apor, ongdung atum non BJP arni aphansi kejoin. Nangtum lale matha non. Lale matha non ko, non ko. Kopi pusi monit atum non chinilo, atok ano rong ajo ta chinilo, je J.I. Kathar kepachorai alam ongdung lapen ahok alam kali. Labangso chinisi, arnivang neli methang mata theknon, arnivangsi sar along, mate joining program kedo, arnivang APHLC pen kevang, lapen lason si kaprek kaprek political party pensi, political party pensi BJP along kejoin itum theklong. Lake kopi apotlo pulote, Team Karbi Anglong lapen akehai Doctor Tuliram Ronghang sir keja kemesen ketheklong pen apotsi ongdung APHLC pen join lo. Itum ning arong nai kumar di, Richard F. Sangre. Tuliram Ronghang chethe pading nang ma? Sir Tuliram Ronghang chethe pading nang ma? Ning sampik, BJP atum keklem kedam. Ningkan ko-an nelitum kaprek kaprek party dolo. Bonta non BJP ruling party atum dak pachingthur, Karbi Anglong ke development neli theklong pina. Neli constituency along ason, Borpung Tarapung atovar, non ason tovar akemesen dam longji pon pu neli ning tok mathathe. Lapen klem abang kave, bonta itum kachinghon nei, Sar Tuliram Ronghang kachechak ateng pen pini Borpung Tarapung atovar ta tovar monai pon bom. Ning arongpik lang kono neli kono tu. Neli ning tok mathathe, pada inglong tovar mesenji lapen monaiji pu abang ke. Lasi lason thakthaksi isi pen isi, isi pen isi, nangli non pini itum Karbi Anglong chelang sinang. Along tin arong jo sami tovar, lapen hospital, lapen kacharli adim, school mesen mesen, college mesen mesen atum charli longlo. Lake BJP sorkar pen jo. Lasi ako ladak pini rikomji ninghang. J I Kathar atum, APHLC atum jong hele BJP heno, jong hele sorsar sitame, a leadership atum abang ke, a leadership atum abang ke, Team Karbi Anglong mate itum asar alongsi vangpo neli theklong. Bonta har rong aju abang ke APHLC atum abang ke BJP heno, BJP heno pusi sarpi sarpo atum pakrot. Ingjinso meme kapachobai ta ke neli thupiklo pujo. Chitherak chiningso non por. Lasi non ke ilitum kadokave mek prang nang, pini pen non itum kevangji apor an tame Team Karbi Anglong mate BJP sorkar aphan itum dothip lonang, lapen klem chipidu lonang, lapen non kevangji MLA election tame ilitum BJP sorkar, BJP aphan ko pahai dun nang pusi neli ahin pen itum aphan ningje. Lapen neli ko ningje tung. Non solar project alam ta neli asapso ningje ingtung pen solar project kevanji pu, Sainik School kevanji pu, bonta APHLC atum ke kam khe pen ajok, penang ke siksak do. Non itum theklong, arni vangsi news theklong. Ha Hyderabad ta ho, Delhi, Kerala kechongdat dam atum, haladak kesung ketho, hadak thilok tangho, hadak pini itum kerap kechong. Thani kali, hodai. Noi kepajutji, Karbi akhei pajutji abidi theklong. Number one pulo, nangli IAS kemanset ke, kethurmi arni osomar BA pass, MA pass abang ke than pakanai. Je, onto IAS, ne nominated IAS lapor, IAS full fledged kelong nangji aphan, direct IAS kelong nangji aphan, nanglitum puri pakanai, coaching class adu nai, ajar nai, lasonsi kethani ma kali, je Sixth Schedule pangtang nangji aphan, nangtum MA ke pass ho, BA ke pass ho, lengta procedure dam nai, Autonomous Council along, koson lake. Itum ke Karbi atum ene ta, Rikong lo siki bang nge pu, lengta Karbi pusi pu. Alam angke long ke improve lo itum. Ako alang chepaklang tu. Jo lasonsi, ari ajar la besi, procession kedam. Lason ke than tu. Labang ke neli abang ke, ake neli than pon abang kali. Pusonsi neli matha. Number one. Number two. Anki, arloso atum aphan ta procession padali puta kechethan ta do. Arloso atum aphan ta, la pini pekok, pachephlok esi procession padami pu ta do. Arloso inut banghini atum kroidun vangvedet. Je lason akam kali. La Sixth Schedule alam lo pen ajoine ke, la lengta procession damtanglo, damtanglo, arloso atum aphan pini pekok, pachephlok esi, ari angse si lason padam chelonde. Neli hem asor ta oppose dunlo. Eben adang nelitum ahin ahin mohila songgothon ta oppose dunlo. Lasi ke stop. Lahelo ma kechoklo. Lapen ke ako matha thulo, lapen jongsi a-character keme mentally mesenlo pulo asonte atangli pilo. Council secretary nangmanlo, neli CEM do. Alangli halaso nelitum aphan ke 1 poisa, 2 poisa, aghus ketui akam atare. Labang ke jo jo si 10% halaso commission ke-en thamani. Prafulla Kumar Mahanta non ta chithalang. Chief Minister do. Amar contractor atum dam, amar complaint dam, amar then and there. Non amar phul nai, phul phele te ekdom. Jo la Rangsarnia asarbura lo, Samsing Hanse minister, neli CEM dolo. Lo, gele lo nelitum phrung nangkok. Lapuson ma. Aphi pi itum matha do than do ke. Aja non CEM sahab pen ha Darjeeling kedam hu chetonglo, ba Guwahati hu chetonglo. Nangli osomar pi pusi aling alam thek do. Nang koi ke nephan. Bidya Sing Engleng, CEM do, neliphan nangphrungphit ke. Amat neli sopo atum ha Darjeeling, puri Kalimpong bithek ta puri nam kolo, ma le kalam thek do. Ari, nangnepi alam chinghon binong, pulote. Ajat no, labang ke chal bek nam. Dusi Doctor Jayanta Rongpi, aleng alam thekthe. Alangli dak leader nangmandet pa aleng alam ta lecture man thu. Ase ta jumi thusen, atum ta min thusen, lapu-an. Non ke alang bang ke asomar atum pachethan thekthe pin. Non pulo mante. Non Doctor Tuliram Ronghang asomar atum, ha mane ke kapurhi, ha dak mane Kalimpong ta ho, Darjeeling puri, aleng alam thekthe. Ha London ta kapurhi dun lang. Aleng alam thekthe lo ma. Dorsing Terang asopo, che Dorsing Ronghang asopo ta, ha England he purilo. Lata aleng alam thekthe lo. Hala ke purhi ta, hala ta ke England abang ke Britain along abang ke poisa dokok si ke purhilo pu bang kali. Purhi mesen nai, percentage mesen se ke dun longle. Neli experience lo, neli sopi ta hadak purhi percentage mesen nai. Sita hadak dokok ta aleng alam thekthe lo ma. English alam long ma chingki. Non jo la. Doctor Tuliram Ronghang asopo ta aleng alam ta thekse. Neli sopi ta thekse. Lake chepedak bo aphan bang kali ya. Lason thekse bo. Nangsopo ta lason le than le nangsopi aphan la. Ebe jongsi aleng aphan chinghon binong. You give an example. Nang pilo bangso aphan ke-an ko. Pilo Bongali pi aphan ke-an lo. Tila mo te nang. Tila mo. Alengpi aphan lo. Nang ta nang cherap ini. Tiru Palangali, ai Tilotoma, Dimasa সকলক মই ধন্যবাদ দিওঁ। ডিমাচা সকলে কে এল হাগজেৰ, কে এল হাগজেৰ apiso, কিবা কি হাগজেৰ আছিলে, lake parong aphansi dolo. Parong aphansi dolo Hazarika aphan, bang tilok, punjolo Hagjer en dundet, amat ako aphi EM manthudet. Lake ta mane, bang aphan aso do pen udhar damdet. Amat labang det. Lason thai nang ta. Nang laso, a-Bongalipi aphan tilok thai ko. Alengpi aphansi enpo upai lo, kechilo dulung dulung hai. Alam, chipi alam ke bang lo, ai alam ahok de. Aleng atum aphan kechinghon binong lo la. Ekdom Bongalipo aphan Bongalipi aphan tilok. Therak un-e lo bong palo alam bang ke lason si nangpudet pusi. Tuliram Ronghang, Bidya Sing Engleng team, Karbi Anglong ke Bongo Sena pusi nangki. Nangchinilo thong, nangchini palo ma. Kali nang ko-an ke le ma nangchinilo thong. Anta kailang, alang sopo biya, alang sopo tame aleng aphan, alengpi aphan pa-en. Asopo ta, ha Kuki pisi ke. No dong, che no che dong thamai. Sita netum aphan athor sa nangji mati. Laso along pusi netum pu nangkok. Pan Karbi jutang juba chinghon de. Ingtipi Katharpi, ba Ingti Kathar, Ingtipi kechetok me ma hengong thekthe ma. Alangtum si invitation acard nangpilo. Ha? Keba J Kathar Ingti. Anke Anjali Kathar Ingtipi. Ingti Katharpi. Koson lo ke. Kechoklo ma la. Ba anke chokche ke nang leader cho nangnelo ke. You have to resign from the leadership. Kolam le. Harmoni Ingti dolo bodi. Lake. Joel Rongpi la dolo ma? Aphrang ko ma? Ante nangtum la kejoin amonit det mati di la aphrang an vang-et la dak muffler nangchen det tha, anuttin tame. Ronjit Tisso, alangli ta vanglo ma? Ronjit Tisso. A-line along vang-et tha nanglitum he, la, hala meeting along nangdun atum he. Kalang ma? Chong de la, chong. Ronjit Tisso vanglo ma? Getulang ma, leader. Dilip Ingti do ma? Dilip Ingti do ma? Oh. Ate la Klirdap Rongpipi ke ho? Joining sob, gutei. Klirdap Rongpipi do ma? Gutei joining. Rongpipi lo. Borlangso PS. Latum pen Lunijir. Kolo abangsi jume ma, Bijoy jume chajinglo. Ma Samson ma mane chongvai kroi mati. Lasonsi dak nanglelo, lasi la kadokave aphan tame, dak anang pale thek apot kurvangthu pajirlo, lasi non nelitum ahin pini pi apotsi laso program padonangkok ma alamthe thanthe aphrang neli alohi nangchetongdun do, ilitum a chief guest lo, ilitum Team Karbi Anglong a chief akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan, Karbi poho pen kartui aphansi choningri ponlo. Kadokave ta Richard ji aphansi choningrilo. Lapen nangchetongdun Diphu LA MLA sir Bidya Sing Engleng alangliphan sitame Karbi apoho pen kartui aphan choningri ponlo. Lapen nangchetongdun dothulang BJP East Karbi Anglong District Committee a President amaiphu Roland Killing sir. Alangliphan sitame iponji aphan choningrilo lapen Honorable MAC, Mongve, Doctor Mongve Rongpi. Oh, iya, ada. Lapen dothulang, ilitum Thenpiga Rengma, MAC, lapen anparta Ramsing Timung, ex MAC, lapen BJP East Karbi Anglong spokesperson lo, lapen hala dak Lumbajong Mondol along president do, Bishnu.